Ognun al à di cjalânus come servidôrs di Crist e ministradôrs dai misteris di Diu. Po ben, dut ce che si pratint dai ministradôrs al è che ognidun al sedi cjatât fedêl. Par chel che mi rivuarde me, no mi impuarte nuie di jessi judicât di vualtris o di un tribunâl uman, che anzite no mi judichin ancje par cont gno. Parcè che se ancje no sai di vê fat alc di mâl, no par chel o soi justificât. Chel che mi judiche al è il Signôr. Par chel no stait a fâ nissun judizi prime dal timp, prime che nol torne il Signôr, fin che nol torne il Signôr. Lui al metarà in lûs i segrets che a son tal scûr e al palesarà lis intenzions dal cûr. E in chê volte ognidun al varà di Diu la laude che si merte. Di chestis robis, fradis, o ai volût cjapâ come esempli me e Apol, pal vuestri ben, par che o imparais di nô a no lâ plui in là di ce che al è scrit, in mût di finîle di sglonfâsi par un o par chel altri. E po ce âtu di diferent? Ce âtu mai di to che no tu lu vedis vût? E se tu lu âs vût, parcè ti vantistu come se no tu lu vessis vût? Aromai cumò o sês passûts, cumò o sês za deventâts siôrs, cence di nô o sês za jentrâts tal ream. Fossiso za jentrâts, par che o podessin ancje nô regnâ cun vualtris. Mi semee propite che Diu nus vedi metûts nô, apuestui, tal ultin puest, come condanâts a muart, parcè che o sin deventâts une marivee pal mont, pai agnui e pai oms. Nô mats par colpe di Crist, vualtris sapients in Crist. Nô debui e vualtris fuarts, nô sbeleâts e vualtris puartâts in alt. Fin in chest moment o patìn la fam, la sêt, la nuditât, o sin sberlotâts e o lin indevant a sorte, o fadiìn lavorant cu lis nestris mans. Ofindûts o benedìn, perseguitâts o sopuartìn, caluniâts o din fuarce, fin cumò o sin deventâts lis scovaces dal mont, il scart di ducj. No us scrîf chest par fâus tignî malapaiâts, ma par corezius, come fîs che us vueion ben di vite. Di fat, o podaressis vê magari 10.000 mestris in Crist, ma no di sigûr tancj paris. Invezit jo us ai dade la vite in Crist Jesù mediant dal Vanzeli. Us racomandi duncje, cirît di vignîmi daûr. Propite par chel us ai mandât Timoteu, gno fi tant cjâr e fedêl tal Signôr, a ricuardâus lis stradis che us ai mostrades in Crist, come che o insegni pardut in ogni glesie. Cualchidun al à tacât a sglonfâsi, come se jo no ves di vignî plui li di vualtris, ma o vignarai in curt, se Diu vorà. E in chê volte o volarai viodi no lis cjacaris di chei che si son sglonfâts, ma ce che a son bogns di fâ. Parcè che il ream di Diu nol è fat di cjacaris, ma di fats. Ce volêso, che o vegni li di vualtris cul baston o cul amôr e cuntun spirt di bontât?